Folktale Manipurbu tabiriba khwai pumnamakpu ehanbamaktada aihakni koknona khurumjari. Channel asida nungairaba phungawari wari macha paurongna chingba kaya ama puzaraki. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Mayambu ahanbamaktada aihakni ikoknona khurumjari. Ngasisu mahausagumna yamna nungairaba phungawari ama puduna lakchari. Phungawari asigi mamingdi hingchabigi machanupi. Phungawari asi pathokcharakpa matamda wahiwata soikhilan khiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpigani. Haujik mayam punna taminarasi phungawari hingchabigi machanupi. Thaina mamangaida laibak amada ningthau ama palamboire. Ningthau adu magi laimarembi mari galoinana matam khara nungaina leiramboire. Nongmadi masang matau yamna changkholabi mapung marei pharabi nupi ama konungi sanathong mayada chatlare. Ningthau ado nupi macha adubu ubamaktada nungsiba ama pokre. Numit marini mangani asum toina usillaklabada nongmadi ningthaugi sanamangda kauksillaga laimarembi oiro haina hairami. Nupi macha aduna asumna hairaklammi. Adudi luhongdringaida laimarembi mari asi mamit kothou maru koktho'u aduga sunu yaingang taiduna umangda thadokho asi haina hairabada nupi macha adubu Pamanduna ngauraba ningthau aduna mana hariba dumak loina taurammi. Laimarembi mari adusu tanthokre. Madugi matungda nupi macha adubu mahaki laimarembi oina hapiduna panminnarami. Laimarembi marigi mamit nipal adu nupi asida pire. Laimarembi mari adu umangda khangpok macha amagi manungda yamna wana punsi lelakle. Mamitsu tanglabanina koina asum chattuna sana thaknaba thibasu ngamdre. Maram aduna laimarembi ahanna pokpa macha adu hek pokpada ngairingaida makhoi punna setuna chathokre. Laimarembi anisubi amasung ahumsubi macha sing adusu makhoi marina chathokre. Laimarembi marisubi adusu macha pokadaba matam oisillaklami. Mahakna sumna khalami. Isi ahumgi macha singdu aikhoina yenaduna chathokre. Aikhoibu awaba asidagi kanbinaba kanasu leitre. Aina angang nupa ama poklabadi isi ahumda amata takthoklaroi. Aikhoibu awaba asidagi kanbinaba mabu chawba phawutangdi mayoklage. Mari subi laimarembi adu makum matha suraduna angang nupa ama phangjarami. Adubu mahakna mache ahumda nung ama pokle haijinaduna angang adu khara thapna thaidokre. Asumna lona yolakpadagidi angang adu pungkak chawraktuna sajen sangak ngamlakle. Umangda san senba lakpa angang macha singa marup sanaduna nongmadi konunggi lampakta Kangjay sanaba yenglui. Laigi nongdamdagi nongmadi ningthau aduna nupa macha asigi masak urure. Ubamaktada macha maki matawgum nungsikre. Asumna toina uraba adudadi ningthau aduna kauksilaga matambakta pamkhatlaga asumna hanglakpoire. Ibungo nangbu kanagi machano. Angang aduna ichamchamna khumjaraklami. Umangda laibi imami tangbigi machani. Asi haina khumlabada laigi nongdamdagi ningthau ado mamangi wa amata ningsingba thokhidre. Ningthauna nungsimanbadagi konungda lairasi haina hairaklabada angang aduna mamagi yathang lawjaruraba matungda konungda laikhi. Madugi matungda laimarembi atonbina angang adu kanagino haiba khangladuna yamna thuna halhogdaba yade haiduna nongma sumna angang aduda hairak lami
Ibungo, nang abok ki manakta pausi asi amukta thiluso. Asumna nupamacha adu tharakle. Pausi adu puraduna nupamacha adu sagol ama tonglaga mabok ki manakta asum lakpoire. Mathang asum lakpadagi mahak waraduna angang adu ukhong amada ngaraduna pothabadagi tumthokre. Tanja asida nupi macha ama turelda ising sokpa lakpoire. Masak matau sangkholaba mathot karakpa nupa macha ama ukhongda ngaduna tumliba adu ubamaktada nupi macha adugi mapukningda angakpa amadi nungsibana thalammi. Khajiktang changsinduna yengluba matamda nupa macha adugi koyetta pausi ama thelibadu uraklami. Mahakna pausi adu lawthoklaga phaktoktuna pare. Ima angang asi hek yaubaga hatokpiyu. Nupi macha adu pakhatkre. Asuk ningthijaraba saktam masibu karamna manghalosige khanduna pausi marol adu asumna onthokle. Ima angang asi hek yaubaga luhongbiyu. Nupa machana tumba hawgalaglaga maboki manakta chatkre. Mabokna machana pirakpa warol adu tabada ngasai chithi marol onthokhibi haraktuna yokhibi ningthogi machanupi aduga masu nupa asiga luhongbirami. Aduga masu adusu puraduna mabokna magi sauraba ingkhol adu yenghalli. Migi saru sayang samu iroigi akangba makok kaya sing taduna leibadu uba matamda mabok asi hingchabine haibasi angang aduna khangle. Asum koina yenglakpada una ama hauba uraduna mabokta hanglaklami. Abok, asibu kari manano? Mabokna khumlaklami. Ising chawbi manani, thalunu. Asi hairabada nupa macha aduna pat thatlaga khawda hapchilami. Khara amuk chatlaga. Abok, masina kari manano? May jawbi manani, thaluganu. Asi haina hairakpada pat thattuna khawda hapchilli. Khara amuk chatlaga. Abok, asina kari manano? Kakphai jawbi manani, thalunu. Masuna pat thatlaga khawda hapchilli. Madudagidi makhoi anina imungda changlakpa matamda nupa machana sikada yaliba tumba ani ukhong tenda yanba lirung ani dusu uraboire. Masuna hanglakpada mabokna khumlaklami. Ibungo, achauba tumba asina aigi kokni. Aduga macha asina namagi kokni. Lirung achauba sina aigi khwangni. Aduga macha asina namagi. Tumba asina kaidri makhaidine namaga aigagi kok kairoi. Lirung asibu thudektriba makhaidine aikhoigi khwang tekloi. Kachinda utong ama laiba adu uraduna paikhatlaga hangdoktuna yengbada mit nipan khak yaurammi. Kana kanagi mitno haina hangbada ningthaugi laimarembi marigi mitni haiba khangle. Masidi abok amuk hapchinba yakhigadra? Yagani. Asum haina hapkadabani. Asi haina mabokna masunupa aduda maram pumnamak sugaina takpire. Nongmagi numitta mathanta ngaiba matam aduda nupa macha aduna tumba ani lirung ani mama marigi mit hapa utong mayam si puraduna sagol khurup thana thauduna chelakle. Hingchabi mabokna masunupa adubu tanarakle. Phangning phangmang tawbagi aduwaida khawdagi mana ama lawthoklaga ising chawbi nang chahoro. Asi haiduna langtharambada hanubi adu ising ipom marakta laksilli. Hanubi aduna, hai, ising chawbi, nang aigi ising chawbi natra. Asi haina hairabada ising chawba phakre. Amuk tanarakpada phangning phangmang torokpagi aduwaida nupa macha aduna, hai, may jawbi, nang may horo he. Asi haiduna may jawbi mana ama langtharamba adudagidi may horaktuna hingchabi adugi lambi adu
ngayhak amuk thatpoire. Hanubi aduna maijawbi nang aigi maijawbi natra haina haibada mai adusu mutkhi. Mathangda kakphai jawbi gi mana amuk langtharami. Madudasu kakphai jawbi nang aigi kakphai jawbi natra asi haina hairabada kakphai mayam adu mangkhi. Hingchabina akanba ahoba kholawga loinana akiba saktam utladuna nupa macha adu tanarakhi. Phanggadawba khajiktang ngairaba aduda angang aduna lirung achobadu pek hek thudek i. Lirung thudekpa aduda hingchabi adugi makhwang tekle. Makhwang tekna soro chingduna tanarakpana phanggadawba khajiktang ngairaba aduda tumba achobadu bob hek thugaiba adudagidi hingchabi adu makok kaiduna sihore. Nupa macha adu konung yaurakle. Nupa machana ningthauda ngasidi leibak tilhanbiyu kumai amatang tawjage haiba adudagidi leibak miyam tilhalle. Leibak miyam tilabada nupa macha aduna mahangna karamna hingchabi halamba mama marigi mit leiramba hingchabina longam tawduna leimarimbi oiba mama leimarimbi maribu mamit kothok piraga umangda wana khanganba wari pumna maksing adu miyamda tamle. Yengbiyu masina ima leimarimbi gi makhwangni asi haiduna miyamda utli. Leimarimbi sarambi phatrabi hingchabi aduna ibungo asi haiduna chensilakpada nupa macha aduna lirung adu makhuda thongduna brek launa thudekle. Leimarimbi hanagi mitrangi phajaraba sakham adu mangkhiduna hingchabi gi akiba phanglaba chawraba saktamna makhwang tektuna soro chingladuna nupa macha adubu hatke haina chensilakle. Saktam adu ubada miyam kaiduna chenare. Nupa macha duna tumba adu lauthokduna leibakta bob thadaduna thugaiba matamdadi hingchabi adugi makok kaiduna sire. Nupa machana umangda chattuna mama marigi mamitsing adu amuk hapchillure. Leimarimbi mari adu hanagi matawgumna loinamak mamit uraklami. Ningthawna makhoibu konungda kaukhatpiduna leimarimbi naungna hapiduna nungaina panminare. Ningthawgi machana mahakna nahan nongma luhongkibi raskaina adubu lauksillure. Asum tawna ningthaw adu machane mamaune leimarimbi marine mayamna seba tawduna nungaina pankhiboire. Minamba haibasina awoiba khak oiba yade. Minamduna leimarimbi oikhibi hingchabi adugi maralgi matik thokpa chairak phangjakhi. Matang asida ngasi phungawari asi loisenjare.